hef alltaf spilað tölvuleiki og það að geta unnið í þannig heimi draumur fyrir mér. Ég hafði aldrei, mér hafði dottið í hug að ég gæti blandað saman einmitt námstengdu áhugamáli og bara venjulega áhugamáli eins og tölvuleikjum. Ég sem sagt rakst á auglýsinguna á algjöra tilviljun inn á tengslatorg, vefsíðan hjá HÍ og ég ákvað sækjum. Bara slá tvær flugur í einu höggi með áhugamálunum. Við höfum verið að taka inn starfsnema úr bæði markaðs- og tölvunarfræðideildunum og hefur gengið vel. Frá Háskóla Íslands sem við tekið inn í kringum 10 nema úr markaðsdeildinni og í kringum 15 til 18 úr tölvunarfræðideildinni. Í starfsþjálfuninni að þá var ég aðallega að gera markaðsgreiningu á ýmsum mörkuðum, kanna tækifæri og þess háttar. Og einnig fékk innsýn inn í mörg önnur teimi hvað þau eru að gera og rauninni að læra betur á hvernig námið nýtist á vinnumarkaði. Við búum svo vel að geta í flestum tilfellum boðið starfsnemum áframhaldandi starf eftir að starfsnemi lýkur og 85-90% af þeim sem hafa komið hérna í starfsnám hafa fengið boð um fasta ráðningu. Ég sem sagt byrja í starfsþjálfuninni september 2020 og ég vinn lokaverkefni mitt eða lokaritgerðina í samstarfi við CCP sem var líka mjög nytsamlegt og sem útskrifast ég árinu eftir og sem sagt ráðin inn tímabundið kjölfar þess sem fær fastráningu og þetta bara tíminn búin að fljúga. Ég trú ekki að ég sé búin að vera með síðan 2020. Við fáum framúrskarandi nemendur frá háskólanum og það hjálpar mikið til. Þeir nemendur sem hafa komið, þeir eru fullir af áhuga, þeir brenna fyrir faginu sínu og eru alveg tilbúin að koma og ráðast í verkefni með okkur hjá CCP. Þetta gerir dagana miklu skemmtilegri, maður hefur svona mikla ástríðu fyrir vinnunni og fyrir vikið læra maður miklu meira. Já, það gríðarlegur ávinningur í því að taka þátt í svona háskólasamstarfi og bjóða starfsnemum til starfa. Við erum ekki eingöngu að taka þátt í að móta mannauð framtíðarinnar, göfugt verkefni. Heldur erum við líka að læra eitthvað nýtt, vegna þess að nemar koma með nýjan hugsunargang og nýjar hugmyndir inn á borðið til okkar. Ég myndi allan daginn mæla með að fólk fara í starfsþjálfun. Þetta er rosalega dýrmæt reynsla og maður fær allt beint í æð sem er bara rosalega mikilvægt að fá að upplifa og maður fær betur innsýn inn í vinnumarkaðinn.